Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kru seumangat keu droen mandum, lôn tuan nyoe na daerah Pasilok atau Bantanjong lah, sekitar jih. Kebetulan nyoe meurumpok deungon tokoh penting di dalam persoalan Aceh Merdeka masa awai sampai uroe nyoe. Alhamdulillah rakan lôn. Gobnyan pun saban sari sabe-sabe kamoe meurumpok baik di dalam masa sigohlom damé dan ka damé. Teuntée gobnyan ka seuring that geuikuti peue nyang geutanyoe peubuet seulama nyoe ateueh geurakan rakyat. Nyoe sangat rayeuk dukungan dan peundapat gobnyan sangat luar biasa. Nyoe kheueh lôn peuturi ilée, nyoe hana aséng bagi panglima-panglima tibang nyang ka cok-cok mangat lam peurdamaian, pasti dituri sosok nyoe di Pasilok nyan geukheun keu Syik Jafar sebagai panglima muda watée masa almarhum Daud Paneuk dan masa-masa nyang 76 uroe nyan. Jadi uroe nyoe lôn sangat bahagia meurumpok ngon salah sidroe Syik Jafar Pasilok dan peureulée tadeungoe peundapat-peundapat gobnyan bacut teuntang kiban solusi Aceh seuteulah 18 thon nyoe, peue memang teupat nyang tanyoe ingin lakukan gerakan rakyat atau people power yang kemudian didukung oleh pihak-pihak internasional untuk jeuet tamulai kembali masalah perjuangan. Nyan keu Syik Jafar sebagai rakan. Ya, ya. Kiban. Saban jih, anu pun komentar lé lôn, saban. Jadi kiban ka beutôi nyang teuntang gerakan rakyat. Betul. Neubi bacut. Karena itu yang udép bersama rakyat kan, perlu tanyoe kekuatan kan, revolusi demi kebaikan. Yang penting bèk na kriminalitas kan. Nyan ide nyang perlu dilakukan. Yang utama. Ya, nyan utama. Man rakyat uroe nyoe kali kai cèp-cèp, kai doh lawai. Ya. Sampoe lôn sapan cit muka dah meunoe tu. Nah, jadi nyoe rakan-rakan cit dari mandum panglima-panglima sagoe awai, nyang uroe nyoe cit kalon ka teuduek bak sagoe, watée nyan masa gagah-gagah habéh na. Jadi mantong dihargai disegani baik oleh rakyat keudroe, oleh pihak lawan, that brat ditakuti. Tapi uroe nyoe kiban, karena ka dibubarkan TNA-TNA yang sangat menyakitkan. Yang dikoh-koh beudé sangat menyakitkan. Nyoe kheueh nyang lôn peugah, perdamaian hana lazim, Syik Jafar. Kiban damé lagée nyan Syik Jafar. Kon gob that meuculok boh lawét ék asée, ya. Berat, ya. Lagée kiban. Apa damé? Kiban ureuëng internasional uroe nyoe ngon soe na komunikasi? Soe nyang penggerak-penggerak internasional nyang legal menurut pendapat droeneuh kon? Nyang hana komentar. Lôn nyang ka meusti pergerakan-pergerakan nyang di luar negara, kalau na lôn percaya adanya. Nyan banmandum adalah propaganda. Gob cang reda nyoe lagu darah kan. Hai na cit nyang teupeurcaya, kawan. Nyang teupeurcaya nyang tu? Nyan droen sendiri, silahkan lé lôn ngui. Kan. Berarti, hai selama nyoe nyang takalon kan na ASLF. Nyan kan memang saboh organisasi pembebasan Aceh di internasional. Nyan kan ata wali bentuk, ya kan? Ata almarhum Teuku Hasan di Tiro. Peue keuh nyang mantong lam pandangan droe nyang jeuet tapeucaya? Oh, cuba. Ha, kiban? Ha? Kan ni dua-dua dah nyoe ramé-ramé peugah haba nyoe deuh dunia. Kiban, neupeugah idol kon beu lagée na, meunan ceurak meunan beukah aju. Mai iya som-som lom. Ideologi Teungku Syeki lagée ideologi lôn jadi terangkan di droeneuh aju. Ilôn pih kondisi deungon lagée nyoe. Nyan urusan lôn saban nyan. Nah, jadi, kecuali ureuëng laén nyang peugah haba, di nyoe balon, biar lebih pendapat. Be, meunan lôn peugah ka saban lagée droen peugah. Saban. Luar biasa. Nyan luar biasa. Jadi nyang lagée nyan syedara-syedara lôn, nyoe mandum rakan-rakan bak balée-balée meunokon ikot tabi penerangan-penerangan, karena uroe nyoe peureulée tabeuet keu Syik Jafar. Peureulée tabeuet lom teuntang ideologi Aceh Merdeka, uroe nyoe nyang ka disak ideologi laén, maka oleh para peujuang dan calon peujuang harôh beuet laén. Le tabeuet tapeubeuet lom keu laén. Jadi beuet peubeuet. Maka jih lôn keulieng mandum seuluruh bansa Aceh pat-pat nyang ék lôn keulieng phon lôn jak beuet. Lheueh nyan keumudian lôn peubeuet lom keu ureuëng nyang gohlom jeuet. Nyoe keuh teungoh tamainkan, apalagi seuteulah almarhum geubi saboh keumbali keupada ideologi Aceh Merdeka, nyoe mungken beda di masa sigohlom almarhum peugoe lom bansa, teuntée uroe nyoe ka le bansa nyang carông dan ka umum bansa Aceh ka carông seuteulah wali bi peuneurang meuploh thon. Jadi setelah cok MoU Helsinki, seakan-akan ideologi nyan hanco lom oleh MoU Helsinki. Maka MoU Helsinki nyan lôn peugah sabe, si Jafar, nyan adalah penistaan terhadap ideologi Aceh Merdeka. Nyan MoU Helsinki. Baik turunan-turunan jih, nyan penistaan. Jadi dengan na partai-partai nyan membuat benteng untuk membackup hukum Pancasila di Aceh. Jadi nyan harus dipaham oleh bangsa Aceh dan seluruh dunia. Jadi uroe nyoe, nyoe peureulée tapeugoe keumbali atau bahasa lôn beuet dan tapeubeuet. Jadi uroe nyoe tapeubeuet keumbali ideologi, semoga bangsa Aceh nyoe bék lalo nyang ka lheueh geuhabéh-habéh oleh almarhum Wali, nyang ka geupeubeuet generasi-generasi geutanyoe awai, dan uroe nyoe jeuet tapeubeuet keumbali generasi-generasi muda, semoga keumbali bak peujuangan. Jadi lagée nyan keuh nyoe sibagai awai lôn peuleumah sosok Eusi Jafar Pasiluk. Nyoe mandum wilayah akan jiteupeue sosok Eusi Jafar Pasiluk. Dan meunan cit ureuëng-ureuëng internasional, alkhusus ureuëng-ureuëng nyang na dalam ASLF, ya. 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 ASLF. Nyan kan teupeue lé lôn, ulôn peugah macam. Ha, kiban uroe nyoe, ngon soe-soe na komunikasi penggerak-penggerak internasional nyang seupeukeun, nyang neukalon nyoe memang nyan na buet dan na geupeubuet, dan nyang memang legal secara internasional. Kiban, Si Jafar? Nyan kan kalau peugah kondisi beutôi lagée nyoe. Ya, kita dah dulu mati lagi itu saya peugah nyang habis cerita, habis dah peugah. Nyang barusan dulu ni dia peugah haju karena saban paham. Gobnyan bahan, gobnyan sabe meunan. Jadi memang meunyoe dua mu, brat that untuk disampaikan persoalan-persoalan nyoe, karena lah leubeh dalam lom. Gobnyan yang ingin sampaikan mungkin hana dengan terbuka lagée nyoe. Tapi bagi lôn, sabe lôn peugah, ureuëng hana peusom-som lé. Peugah lagée na, peubuet lagée peugah, peugah lagée na, lagée na peubuet. Peue nyang teujadi uroe nyoe harôh tapeugah, karena teknologi nyang canggih. Jadi meunyoe jameun-jameun jeuet tameusom-som, hana tapeubuet, tapeugah tapeubuet. Ureuëng nyang peubuet kadang-kadang hana jiteupeue na peubuet. Uroe nyoe nyang hana peubuet, peugah peubuet. Karena hana teknologi nyang canggih. Uroe nyoe karena kecanggihan teknologi, nyang na peubuet, pat mantong geuduek, jiteupeue oleh dunia bahwa na peubuet. Hana som-som. Jadi nyang hana peubuet, tajak peugah peubuet, hana jideungoe. Karena memang hana dasar peubuet. Maka oleh sebab nyan, sabe himbauan lôn keu Si Jafar, banmandum bansa Aceh di luwa nanggroe, dalam nanggroe meusaboh droe. Uroe nyoe tagerakkan dilée deungon keukuatan rakyat. Tapeusaboh rakyat dilée, bék na perpecahan lé. Karena MoU Helsinki nyan adalah ka dipecahkan rakyat luar biasa. Di MoU Helsinki nyan ka dikoh-koh patriotisme bangsa berjuang. Nyan MoU. Maka lôn peugah, nyoe MoU nyoe fase terburuk sejak na Aceh. Nyoe fase terburuk. Nyoe lôn keubah pengkhianat nyang terburuk di dunia na keubah MoU Helsinki. Pakon? Karena lheueh dimenyerah, dipeugöt sistem menyerah. Jikong sistem menyerah kong, karena ngon sistem dipeugöt. Le ureuëng menyerah. Mengikat. Ha, tapi hana mengikat menyerah nyan. Singoh ibeudôh lom. Ha, nyoe menyerah nyoe mengikat. Nyoe gawat that-that. Nyoe brat that-that. Kiban cit solusi jih? Uroe nyoe rakyat nyang bisa melawan sistem nyan. Rakyat nyang bisa merobohkan sistem pengkhianat nyan. Hanya rakyat. Maka kekuatan rakyat keuh boleh tabeuet uroe nyoe, Si Jafar. Na setuju, Jafar? Kekuatan rakyat. Setuju, boleh, ha. Cuma yang kebaikan, dia perlu kan bersatu. Terutama yang persatuan ni dia, yang nak boleh. Nyang penting sama-sama Pasiluk uroe nyoe. Pasiluk mau doa. Dua ya? Pasiluk. Kira empat. Raya. Raya. Nyoe. Abah, nah. Nyoe empat. Kiban setuju rot kekuatan rakyat? Ya, ha? Beres kan? Beres. Jadi nyang keu lagée nyan, saban sari sabe-sabe lôn jak kunjungi, lôn jak silaturahmi, lôn jak geusuek ulée bansa lôn, teuntra-teuntra nyang hana soe peureumeun lé. Nyoe sabe-sabe lôn ikot hadir bak wilayah-wilayah nyang jeuet lôn kunjungi. Nyoe kon peugah-peugah, peubuet dan peugah. Jadi uroe nyoe mandum geutanyoe nyoe lak jeuet beumeusaboh droe lam keukuatan rakyat, bék lé na perpecahan geutanyoe. Nyoe nyang lôn inginkan sabe-sabe, maka lewat keukuatan rakyat bak tanggai 24 buleuen 10 di Pidie, nyoe tagok-gok donya keuh. Bahwa tapeutrang bak donya bansa Aceh nyoe kon bansa lamiet. Tapeutrang bak donya bansa Aceh nyoe hanjeuet jipeugot lagée-lagée nyoe, jipeungeut-peungeut, kareuna bansa Aceh nyoe kon ureuëng ngeuet seubeutôi jih. Tapi nyang peungeut uroe nyoe ureuëng ngeuet, nyoe nyang sakét that. Nyang peungeut bansa Aceh uroe ureuëng ngeuet. Ha, kareuna awaknyan ka dipeungeut. Padahai kon awaknyan dipeungeut, ka saléng peungeut-peungeut awaknyan. Peutinggi-peutinggi nyoe peungeut-peungeut. Akhé jih nyang imbas geutanyoe bansa Aceh. Khusus jih teuntra agam, teuntra inong, panglima-panglima wilayah nyang hana tamong lam partai nyan uroe nyoe nyang brat that keunong imbas jih. Ureuëng nyoe ka tahe ganteue watée tatamong lapangan, hana lé takalon lagée kiban, ka lagée patah seumangat. Maka, oleh nyan lôn jak peuék seumangat keumbali. Contoh likot. Contoh likot. Ya, kiban nyoe ureuëng-ureuëng teumimbak. Tapi ureuëng kiban takalon, peue keuh hana lé seumangat, kon hana lé seumangat. Karena hana soe peugerak seulama nyoe geupeugah. Jadi ureuëng nyoe meukareuna peugerak nyan ka ipeupo darah geusot. Jadi syedara-syedara lôn nyoe ubak bamih pisang ngon. Ha, nyan ka lagée awai lom dah. Ha, lagée nyang sah hana meuholi teuingat lagée nyoe. Ha, kan? Jadi lagée nyang mantong bék lé that lôn peutreb, lôn akhiri bak kunjungan lôn di Pasi Lhok dan sekitar jih Simpang Lhèe, Kuman Tanjung, ka abéh lôn keulieng dan Geumpang, Tangse, Teupie Raya, Batèe, ya kan? Insya Allah mandum akan takeulieng nyang kureueng-kureueng jeuet neutelepon lôn, lôn siap untuk tajak meusaboh droe teuh dan tapeukuat untuk tanggai 24 buleuen 10 2022, tapeugot konvoi rayeuk di Pidie sebagai simbol bansa Aceh ka meusaboh droe, sebagai simbol bansa Aceh ka bangkit beujuang lom, sebagai simbol bansa Aceh tulak keudeh MoU Helsinki dan turunan-turunan jih hana guna lé nyan, karena nyang na adalah dicok nikmat oleh awaknyan pat droe dan dipeukong sistem peunjajah di Aceh. Nyoe kheueh nyang hanjeuet tateurimong lé tanyoe, karena nyan hana beuguna untuk kepentingan nasional Aceh, hana beuguna untuk kepentingan ideologi Aceh, hana lé beuguna untuk kepentingan perjuangan. Nyang jeulaih, uroe nyoe geutanyoe tanyata sikap bersama-sama bahwa persoalan Aceh keumbali bak bansa Aceh, keumbali bak ulama, keumbali bak geutanyoe mandum, bék lé bak keulompok-keulompok nyan. Karena Aceh kon milék keulompok, milék bansa Aceh. Para peutinggi meunyeurah, bansa Aceh hana meunyeurah. Jadi nyang meunyeurah tabi peungadilan rakyat singoh bak saboh droe. Harta-harta nyang ditumpuk-tumpuk nyan tasita keumbali bak teuntra-teuntra nyang muprang. Jadi uroe nyoe teuntra-teuntra beudôh. Teuntra-teuntra beudôh Sigli. Jadi bék payah lôn jak seutôt u rumoh, beudôh asai nyang ka teupeue, beudôh jak keudroe bak tanggai 24 tameusapat agar beujeuet saboh keukuatan rayeuk, keukuatan bansa. Göt, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.